Oy, sir, ma'am, anong kinakain nyo? English? English? Tagalog? Mi Tagalog. Hair. Hair, Tagalog. Tagarog. Tagarog ulit. Ano ka, sir? Tagalog. This. No, no, no! Tagalog. Mi. No, Tagalog. なんで Hair. Hair. Anong kinakain nyo, ma'am? ito? Yes po. Sisig po. Sisig at saka? Tsaka, soup Anong soup yan? baboy. Baboy? Sir, nagtatagalog ka? No, Tagalog. Hair. Hair. Ito na. Hair. Hair. Mi, Vietnam mo. No, Vietnam. Mi, Afghan. Afghanistan. Baba. Anong mayroon sa sisig, ma'am? Anong mayroon sa sisig? Meron sa sisig. Hmm. Konti po. Konti. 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 Ako malami it. Tapos na. Tapos na kayo kumain? Opo. No, hair. What hair? Hair. Kill. Rice, egg, baboy, kabayo, baka. What hair? Sabi mo, Afghanistan ka. Small only. Hair, Tagalog. Tagalog. O, ulitin ko yung tanong, anong mayroon sa sisig? Baboy. Egg. Egg, chili, onion, pepper, salt, garlic. Tsaka, Ito. Ano po yan? Mata? Ilong? yan. Tiyan? Tenga. Teka. Tenga. Tiyan. Yun. No, tiyan. Tiyan. Ko tiyan. Tiyan. Bisa tiyan. Dito.